Jotono dibor kaham, haino lamsogo ani vlog o. Kha chwng thaising 9:30, 9:45 o school sokphaikha, hwnkhe mairok tabuk hwnkhe toi songbai kisa jamra mokhe chana hinwi tongo. Taklaini jamra mokhe chajakya. Bwskango waisa chakha, hwnkhe ahaino chamani mokhe swnam chajakya. Hwnkhe tini khe kisa mokhe swnam chanai. Iko mokhai. School chuti wngkhaino chana manwi mang paiwi chawana mai khe chaya bo. Nini masila? Kaka si kwrwi hwnkhe, mui bo kwrwi. Mai chana hwnkha hwnkhe mangso nangphu. Hwnkhe bwkhwnai se ani bwrwi, bwkhwnai uaisa phuru ramani takhana hade bara bara se ongkhor tongso. Bini khe mwsana mang, mwsana mang. Toi song phaiya kho, toi song phaikha hwnkhe chwng mokhe swnamwi chalainai. Chalainai. Hwnkhe mo jamra belai no thogo emne khe to. Kwtwi kwtwi wng tongo. Ang khe miya kam khai khe cha. Nwng kam khai bo kam khai khe bung bo nok rok thamok mano. Ani baba sikla. Hwnkhe toi song phaikha tong, toi song phaikha norokno malai rwmano tei mokhe chama rok norok bai share khainai. Wngkha jamra chana phaidi sari. Tabuk no. Jamra khukna nwng phaitani kaka songbai. Jamra khukgwna tabuk khai. Satung thung sukha tei. Satung tungmani mar. Sona muchungma hing tong. Tamo kisa khai hamnai. Nai masi tare nai gasilam to. Ayo. Unda khil jara ni. Tor khna ta. Bwswk bwswk to. Bini baba sai rohoro. San bagwi thaising boto. Mwsalaina. Bini baba. Ha? Gija phaikha bole? Thana gija phaikha. Ha? Gila tongsi to, timi twi thogomo. Ore ang wngkha nai gana. Botile anse anda. Balukha, balukha. Thema rok tongo. Rikha, Onita gong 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 sari. Sorry, jolpui chana se. Jolpui chana ne, jolpui to sapul jaga thago rao. Ha? Oi, dekho, moris, moris, moris. Ha. Onita, চেহারা কেমন সুন্দর, কিন্তু লাগবে না। সুন্দর হয়ে। আরে সুন্দর দেখে তো অনিতা গেছে না, অনিতা? না, আমার তো অনেক স্মার্ট আছে। Tor theke smart. O, chini khe nang ni na toi mala kwtwi singha. Thoya sing thana chini. O, da khul charan che. Toi mala. Khare ase. Sabo, Simon da. Tam bisi jabo. Saya, o, segang ko tam si, boro. Kena kelai, kena kelai segang ko. Chwng mokhe chabaikha, hwnkhe tabuk khe diborni manwi kisa songnai, hwnkhe tini khamka ondro, khamka chikon ondro chana hinwi tongo, hwnkhe mano swnamnai tabuk. Hwnkhe jamra hwnkhe to mokhe swnamliya, haino se khugwi moso hujak phulwi chasio, cherai bo tongo hwnkhe swnamliya. Tabuk khamkano swnamna ang khogwi ondro chanai, sukrumwi yakarnai. Bokong swkangna se kuchuk le wani. Pakari si tubujak ya. Oi baba, nwng thwna khe salung ta thwngdi ma? Nok bisingo nok saro thwngdi. O subo. Chini nok saro thwng, nok saro baba. Hwnkhe ang mui rok boksa rikha, hwnkhe ani mama khe ano joljak tongo. Mama khe ano joljak tongo. Wngkha joljagwi rok bai tongo. Phone sano bo, hwnkhe phone bai hwnkhe joljak tongo. Sir baba? Papa? Jolijago, jolijago, putla bai thwng tongo. Papa? Tiles o thogoi tongo. Papa. Lachijak tongkha. Dudu. Na de, dudu si chana phubo, juju, juju. Ang khe ya, ang khe bahai no o saichung ma bai, ang khe tongo saichung ang juju manya, ang juju chaya abo, hwnkhe norok ang borokno choya changmai tong, mani poijani pha, hwnkhe norok joto ani putlano naithokjak hwnkhe comment, like, share, bell icon tikhaidi, hambai. Jotono sai kaham, ang diboro mairok chabai kisa rest khai tongkha, hwnkhe vlog rok khailiya, hwnkhe tabuk sariko norokno ang diboro sajak, bazaro thana nangkhe kisa thana hinwi, hwnkhe abono tak bazaro thana nai tongo, hwnkhe cheraino khe tlangliya, Onita bai thanai, chini nogo tongnai bai, hwnkhe bazaro thangwi tamo mannai gana mwkhwtwng rok kisa painai, amo se ani thani. Rang bangtwi se kwrwi kha, ani loge borok rang bangtwi rok san narwkjakliya, hwnkhe tabuk dogan thangwi phano manna hasinai. Hwnkhe norokno tini phunukgana chini nok ganani bazar rok. Hwnkhe norok nai tongdi, bo dogan age unlock to. Taka unlock, taka naima khe se bangtwi. Ang tunda dukan do khini kaya. আমার ব্যাগের লেগে কিছু দেখা যায় না। Bye. Chera bai tam banya? Bwswk gangla? 230. Na, na, ito kami jani boro boro ito tita. আজকে কিতা খাইছি আমি? কোনটা খাইছি? ওই, ওটা কইতা। কিতা? Bwswk rwna nai? 500. 500 nangya, 250. Baba khna. Begun, jeto phabin begun. Gore, ek duita na matro. Khanto bwswk? 60 টাকা। এই ঘন্টা। Hepan bina 1500 টাকা। Set tang phaina ko. Hanto khele, hanto cherai. Seri. 500. Dekha. Tabuk khe chini ganani dogano ang cheraini bagwi kisa chana manwi pai twlangna. Ya khe joljak tongnai. Ani logini borok khe dogano. 5 taka. Miliya. 35 taka ridi do. Onita khai ani logini borok mulai bai pachakuli kisa pai tonjak, hwnkhe abono nahana thango. Tini hwnkhe bazar o kisa borok kom, hwnkhe agi rogo hwnkhe to bango, hwnkhe ang tini kisa dakti bo bazar o phaijak kwbangma bagwi de wngkha saimanya. Daily, daily. Din na, daily. Masi ekla ekla dogan dikhe. Hwnkhe nogo sokphaikha tabukno. Tei ani mama hwnkhe bazaro twlangjakya hinwi ano joljagwi kok saya wngwi khorang se yachakliya. Phataro khe thanda wngwi tongo, hwnkhe himphai kisa kisa koloma wngwi tongo. Hwnkhe mwkhwtwng to aswk kunu pailiya. Phantok kisa, gangla kisa, chwng paisio, hwnkhe ani logini borok mulai kisa pai tonijak, tei pachuk kwlai jang khamo, omo kisa pai tonjak. Hwnkhe ang cheraini bagwi wak bahai kisa paithokha, bwswkno. Hwnkhe abono oro songnai. Hwnkhe ang mamwi kisa song tongo, cheraini bagwi wak bahai song tongo, hwnkhe tei kwlwini khe Anita songsinai, hwnkhe mo hwnkhe bo chaya ba ang no songsinai, cheraini bagwi. Hwnkhe ta thwngsidi, ang tei rogo to thwngya borok. Ta moso rok tei thwngjano. Ma, thom rok tari di baba, kubui kubui tari di. Mui mungbai khe cheraino kisa ma pori rinai, hwnba bo bongni daily Friday hwnkhe weekly test tongo, hwnkhe aboni bagwi jedin je pora pori siya hwnkhe problem wng thango. Hwnkhe amno teisa hwnkhe P3 exam rok start wng thangna hai ma tongo, hwnkhe aboni bagwi daily no pori rinani nango. Miya rok khe serajak khe kaham khe pori liya. Mo serajak bo cherai ba. Hwnkhe bini bagwi to phaite phaite hor 9ta. Tamo soka? Tamo soka? Tamo dudu sanai? Kurkure, kurkure chanai hwnkhe, tamo nang bo nai tongdi tata. Hwnkhe ang mami rok bo songbaikha, hwnkhe tabuk khe srapsa cheraino porisinai, 6ta baji tongkha. Hwnkhe mami to datino munkha, hwnkhe mane o bahan khe munkha, hwnkhe tei kisa muna tongkha, abo khe Anita nai tongo. Hwnkhe tabuk khe ang mamano porisinai. Tini school o tamo porikha ang check se khainai, je ko tamo rok pori rikha, tamo pora rikha, homework rok to tong ang kun check khaina time maya kho. Vegetable ja? Mo kaisa, mo kaisa, mo kaisa, mo kaisa. Mo kaisa, mo kaisa, tei mo kaisa. Moi. Kore. Hwnkhe tabuk mamano kisa porinai, hwnkhe ang tei horo bono pori ribai kheno bono mairok charinai, hwnkhe tei time manglak. Hwnkhe nwng tabuk tamo khainai? Porinai. Porinai. Hwnkhe khwna bo, Khwna bo dati bwchaui school bo thana nango, hwnkhe omo bagwi bono dati pori riui mairok chariui dati no muthunai. Hai phano bo dati thuna se naiya, 10ta ni komui to bo thuya waisa phano. Jumila na? Bini baba phaikhe bo phone kisa naisio, hwnkhe no 10ta to bajiui thango chwng mairok chate chate hwnkhe hwnkhe. Nukha da phone ni kok mang sai tongo. Hari sele ta dol bo kwrwi wngkha. Oh, bini dol kwrwi pho. Hwnkhe sabani baba bai friendship khana muchung comment khai sadi. Bini friend rok kwrwi pho. Oh, bini school o friend tongo Aradia tei tamo? Lairi. Lairi. Lairi khe nana para. Bini nana para thangjak pho Lairi khai. Hwnkhe tei sabo? Bye bye. Ni jotono no bye bye. Bye bye.